Laithani 3rd March salmarini simi kwmajak tongmani Koilasohor Ponchamnagar amchaini Ram Mohan Debbarma mungwi khoroksa chakra phasalo Karamchara Debipur school amchaini bolong bisingo khachijak khe mankha kwmajak Ram Mohan Debbarmani mang kwthwi. Asalni patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha laithani 3rd March salmario Koilasohor Ponchamnagar amchaini kwmajak tongmani Ram Mohan Debbarma mungwi a chakra bithi painani bagwi Kumarghat hatio thangmani koktwma, phiyaba jora kolokmani yagulo phano nogo kiphilwi phaiya wngwi Koilasohor thanao missing diary khlaikha. Paithago hinkhe phasalo Longtrai Valley Mono PS ni Karamchara Debipur school amchaini bolong bisingo khachijak mankha kwmajak Ram Mohan Debbarmani mang kwthwi. O kaisa dead body mano hwnwi khwnai chwng phaikha ta. Acha. Chini baba bo kwmajak eba onek din dhore. Bo jagani? Chwng khe Ponchamnagar. Bo PS ni under khlai? Koilasohor. Koilasohor. Acha, oro phainai phaima yagulo tamo nini baba hwnde no? Yagulo to tabuk ponto je dead body je phasi chajak nukmani. Abo kunu chehera bo sini manliya. Je ani baba hwnwi bo chwng tabuk ponto kunu proman maya kho. Tabuk police de doctor tlangoi. Je tamo khlaina hwno abo. Acha, bini o jaga je body rok chumui phaimani, o jaga o kisa se sinijak kha hinwi samani o abo. Je kisa sinijak bolte je tola o bag kaisa manmani, bag bisingo je kamchwlwi. Abo khai ani babani no ta. Acha. O bag bisingo dajak hwnkhe nini babani no je bo chumui ongkhormani abo ta na? Bo je jeta chumui nongkhormani kamchwlwi. Acha, bo phuru ongkhor phuru tam tam bo dress chumui phaimani? O kamchwlwi kaisa no bo chumui, tarpore sago kaisa suit kanjak. Tei gamsa tongo boni u bo. Acha, gamsa bo mankha ro? Tongo, o je gamsa barata bo bangra rogo twi tongo. Mane sinile mwkhang rok khe siniliya, mane bag o je mamani rok khe abo nini babani kamchwlwi no. Acha. Buphuru kwmamani abo? 3 tarik Mongolbar kwmamani. Boro phaina hwn phaimani? Kumarghat o kaisa bithi nana hwnwi bo, just bo bithi chao a jagani nana bai je guru. Tam bithi? File kaisa tongo boni. Acha, acha, acha. O chakhang khai boroni sori rok rago ta. Mo mas ni 3 tarik o? O mas ni. Acha, mo khe tak bo jaga mankha? Abo khai ang je khwnama khai ta abo Koromsora. Koromsora na. Tamni mane nini baba hwnwi nwng tabuk phano kamchwlwi rok je ri ri nungma bai to ang confusion mane tamo hwnwi sanani tabuk o dead body bai je sago ri chumjak. Amo to ang tabuk confusion bole clear wngya. Just tola o je ri manma se ang babu hwnwi mane sai mano je abo babu no wngkhana hwnwi je ri. Mane je bo ri chumui ongkhormani khe bag o dajak. Bag o dajak. Alada ri hingkha khe tabuk sago tongmani? Sago tongjak. Andara. Acha, bwswk din rok kakha bo nokni kwmamani? 3 tarik March ni Mongolbar. Acha, sini da mankha nini soi soi ni dara ni? Bwsala to sinika kamchwlwi bai o juta o. Acha. Bo pura sinika ta. O bag o je dajak? Kamchwlwi dajak. Bo je chumui phaimani. Acha. Ai ta, bini chumjak to obo boron mankha abo to chwng sai. Acha, norok tamo hwnwi uansuk je o jaga se hakchangni pore o mamani? Chwng uansukma to tei tamo uansuknani bini kamchwlwi bo chumui phaimani obo ya hwnkha khai bini osuk boyoso bo yang phai je o phaimani obono bo chwng uanaya. Acha. Nichoi kebo tara akromon khlai gana. O hai chwng uansukha ta. Nini dara mung khai? Ram Mohan Debbarma. Yang tei khaksa phaising hwnkhe patimungni koktwma mankheno Longtrai Valley ni DM tei Mono thanani police patimung thaio thangwi sogwi kha. Paithago a mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha sakham nogo. Abai kheno patimungno twiwi chaitugwi tongmung ongkhorjak tabuk police. Longtrai Valley ni simi Kiron ni kokthum Chini Khorang.